Yeah, people, so we deh yah pull up a bike dock. Sticker? Yuh have bike? Brown. This yah? Brown? Oh, dat! So mi nuh come and tell seh mi want a bike fi ride right now, weh yuh a do? Go weh? Fi go a mi yard. Left wah? Mi car haffi carry up. Wah happen to yuh? So mi a seh left it fi mi cry up. Oh, fi yuh cry up. Fi yuh cry up. I like it, you know, seh mi can. Mi know seh yuh can drive. Mi want a bike right now inna evening yah. Yeah, people. So we deh a bike dock. Eh, mi have one and two, yeah? Who dat? Oh, wah happen to yuh, man? Paradise Life, man. Machine dem active and clean. Tek a look. Yeah. Unu see it in the road. Alright. Yeah. My video, we a go tell yuh how him look. Him tall, him brown. Him kinda have a likkle short ears, but him nuh really so tall. Yuh see? Yeah, thing him go on. When yuh use the ugly, yuh haffi seh fully front tight. Fully. Yeah. Alright, so all a dem bike yah a my own. Watch him down deh so, hide him face. Watch him now. I catch him forehead and hide him face, man. Him a slurp. What? Yuh see, him a slurp. Yuh see, him talk, him talk, yuh hear him seh. But a weh di, give dat, him want some, yuh know. Alright, him, yeah. Him a capper. Yeah, him a capper. Capper. Tell it weh dat, sir. Him, dirty pimp. Him, Bumbo. Maroon. Mi, a mash up engine. Eh? Him seh bossy slave. Done it fi mash up engine. Him? Mash up engine. Weh him deh? Weh him deh? Done the bike now. Dem a director, man. Dem seh call the wrecker now. See mi a come yah. We haffi bust down engine and bare sitting. Jeez. And up. Watch out, gearbox done. Yo, yo, yo. Come on, more problem deh. Come here, go inna shop. Him buy one bike. Him buy one bike and nuh get a hour out. Nuh get a hour out. Not even 1 hour. Oh, nuh get out. Jesus Christ. Yo, we need justice, a brand new bike. We need justice. We need justice. All a bearings dem done. Jesus Christ. Done. Cam gear done. Everything. Jesus. All the chain black out and bare sitting. Which one? The timing chain? Yeah, timing chain. Jeez. What do you have to say about that, sir? We need justice. So, we haffi lef him yah go and clean up the engine, yuh understand? Yeah. Yeah, just a small tour inna the shop weh a go on at a daily, daily basis. Yeah. Yuh understand? So come yah so. Yeah. The boss here give yuh some sticker. If yuh don't got one a dem, yeah, yuh not a part of the family. Yeah. Yuh get weh mi a seh? So yuh look right yah so. Fit fi the maroon. See it yah? Fit fi dirty pimp. Yuh understand? Done know wrecker, big up himself. Slurp, big up yuhself over deh so. So a deh so the thing deh. So if yuh look pon dat, and yuh look pon this, look now, look now, turn this. This a mine, but him never expect mi fi tek it so from him. Yeah. So a mine this, yuh know. Yeah, man, a mine fi true, man. Yeah, man, yeah, man, a mine, man. So yeah, wah a go on? Yeah, wah a go on? Him catch asthma over deh so weh day. Him catch asthma weh day. Yuh understand? Give mi it first. Give mi a white. I can't give mi white. Come now, man. A mi car it a go. So if yuh tek the red one. What? Come with 222. Him can't put it in my, come with 222. Yeah. Come with 222. Come with 222. Come with 222. See green, eh? Green? Man, go on, weh mi gonna. All yuh haffi do, look. Yuh see sharp man one. Let mi show yuh sharp man one. Ease up deh. See sharp, hold it, hold it. Oi, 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 oi. Hold on, the sharp man. So yuh never did fi get so much, but we oblige. Yuh see sharp man one, that one, that one yah fi mi, but him never expect mi fi tek it so neatly from him too. And that's how it go down. So, mi gone two. And mi a prove to him a while ago, yuh know, but him nah watch out, Robbie, come on, come. Come, no man, put this, put this, look, put this. And so mi coulda tek this again. Yuh go on with it. Yo. Yuh can't stand deh follow him up. Weh next one? Eh? I want it fi go pon it. Eh? Go on, man. We nah let it go. We nah mek it just go so. See that? One fam. Paradise, yuh have more? No, sir, dem done like dogs. No, man, this have to go pon mi car. Sorry, sorry. Sorry, slurp. No, not slurp. Yo, mi a big picture with them. Bike color, yeah. Nice though. Paradise, a we first a seh Paradise, yuh know that. Yeah. We first a seh Paradise, yuh know, active, yuh know. Oh, yuh mean from him start chain, chain, man, this part from YouTube. Sharp man, relax yourself. Yuh first gyal a seh Paradise. From him a talk, from him a talk extra fancy inna him video dem. Here, yeah. And I give from step one. No, yuh can't beat him. Yuh can't beat him. Yuh can't. Yo, a real thing, dog a talk, yuh know. A real thing, dog a talk, yuh know. A real thing, dog a talk, yuh know. Yeah, from food the place. Yuh haffi just do a ting go, Maroon. Yuh haffi just go build up a big skiff and one just. Yuh haffi just understand seh a we. Dem man yah come from Fanrin days. Yuh see mi? Yeah, long time. Yuh know Paradise and him a run up and a creep. Yeah, yeah. And a run down bicycle. And him have a big ugly bike there, rev down the whole. And the big Jamco. Yeah. When night a go start it. Tajay, give him back the buckle. Go to your bike. Go fi your bike, I guess. Ras, but dat seh mi have a man rag inna mi bag, yuh know. Give mi a pass deh. Paradise, we need to see you back in the studio. Yeah, man, more forward back. Differently, your videos dem a weh mi normally sit down with even my nephew. I try to come here today and him not deh, 'cause him woulda mek Tata tell yuh about him. Him woulda deh up on the bike. Regular, him how much? Him how much? Him a 4. Big him up, no? Connor, out a road. Yeah. Yuh see Uncle pon TV now, so yuh know it go. Yuh see mi? One ever on the blue machine. Yeah. Active, yuh see mi? In the streets, my boy. All the time. Pull it. Yeah. Sharp man. Sharp man. When I pick up Sonny innit. Sonny innit. See the one Sonny innit. A shalala. From yuh look pon the bike, yuh haffi see it. That no man. Machine a ever own, yuh know. Don't run up. Who name Sonny innit? Son. Ah. Oh, see it yah. One Sonny innit. No shalala. But how yuh get that name deh, youth? Hebrew name, man. From the Hebrew Bible, man. Maroon, yuh know. Simple means. Dem man over 100 year old, yuh know. I am who I am and even more. You see me? Something can achieve in a life, yuh see mi? Okay. Look pon the man dem fi do that too. Go on and pick dem name with meaning. Paradise. Paradise. Eh? Look, the locks yuh hold on, yuh know. The lock? The one locks weh yuh see inna mi. Which one? It's a chin. The one locks weh yuh see hold on, yuh. Right, the dog have a locks in deh fi true. Yuh know seh when mi cut mi hair last year, mi hair did long. Yuh know that remind mi of when we used to go school and we used to mek a likkle pigtail round yah so. Mi hair did well long, man. And fi mi son, Christian, mi cut mi hair last year. Last century do that, man. Relax, eh. See, yuh know, see. We a cut that out. Leave mi alone, leh. Yo, yo, go fi scissors. Go hold it, go cut that. Put one pon the missing. Weh yuh a do that? Look, it's sitting there, the head back. Yuh can't cut the bad Maroon. One bad Maroon stay. The gold one up on the gold back. Put that one up on the gold back there. And that one up on the missing. Yeah, somebody else a sit down and take mercy now. Tired now. Sharp man, bail fi gas. I red, yuh shoulda put pon it, but the red then, the red not done, man. Worse man, fi ask yuh tell yuh go buy gas. Hey, no, mi have gas inna di car. Go fi it and carry it. No, man, a man have go. And yuh name Slurp. Yeah, gas inna di car. Eh? No, gas inna di gas tank. No, mi alright. Mi alright. No, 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 mi alright. No. No, it a tape. Paradise and rape. No, no time. No time. But wait, dem man about fi slurp out the ice out of the crime. Slurp. Oi! A matter of fact. Paradise, just relax yourself. Watch how it a blow upside down, yuh know. Boom! Yeah, so we deh pon Bike Doctor ends, yuh know. They are easy back. At what time now? Inna 5, 6 o'clock now, basically. Yuh see mi? I'm dying. And then morning 6 o'clock, this a night time. I'm dying. So, pull it. Oh, di dog have one a my clock dem. Come back. Bwoy, a dem man a name Rich, yuh know. Yuh see dem inna car today. And yuh see dem inna, this too dark, mi need fi think deh. Yuh see dem inna car today, and yuh see dem pon bike tomorrow. Dem man a rich, yuh know. Watch out. A lighter di man a use pon him bike. Yuh see a bake yarn. Yuh love that bike, yeah? Yuh love this? Yeah, man. That most a chain, mi waan get in, dem want a chain engine fi it, yuh know. I mean, I say most of the man dem, dem nuh do straight engine again, bredda. Yeah, I don't understand for the bike, but yuh done know, as dem seh, push that out of style right there, though. A chain around the road. But that a go on now? A chain, mi waan want a 250 chain. Or a 2 bolt and satisfy. What? That go on, oh, yuh have so much sticker, bredda? No, bredda. No, man, no, man. Jah, Jah, him done drop it on already. Jah. Cheese stick and man. You. Yeah. A mi dog. What this? Oh, a mi dog, a mi dog. Oh. And what Defender seh? Defender seh. Defender seh. It says, see, don't up. Oh, nice. Who are you saying that to? 'Cause I alone can see it. Let me adjust this. See it deh? Dre Barber Architect One Sonini. Heaven Hound. Bomba. Wait, how yuh get that name deh from? Heaven Hound. How? Heaven Hound, man. Mi see that now a show. Not even Heaven Hound, no, Heaven Hound. No, a Hell Hound. Hell Hound. No, man, mi nuh come. No, no, mi nah deal wid di Hell Hound thing, but that's why mi a tell yuh seh di Heaven Hound. That is it. No, di man can't run up. Love it, man. Hold on. Are we a changing, change di kit? Oi, are we a do change di kit? No, no, a different bike. Weh dem haffi cut. Weh dem haffi cut, 'cause man dem a bawl seh dem ready. Nice. Man, in two bikes, yuh look like twin. Yuh know, mi sorry seh